irano jiaby mazoma tsy hitan'ny fanjakanan'ny Madagasikara ho anareo. Zo koa nitandreo misy tele milavaka tragnondro agny araikaraiky. Iro jiaby mitondra io peu importe na gouverneur na député na zov peu importe. Iro jiaby may misy tele. Misy tele ro agnatin'ny lavaka tragnondro agny. Zahay aty ivelany koa baka fa mivolagna midefendre droit ny vahoaka malagasy Madagasikara. Maro aminareo Madagasikara agny magnentsagnentsa zahay amin'ny commentaire. Anareo ndafy agny. Maviety baka nareo bevava amin'ny Facebook io. Maviety nareo magnano beva, aty nareo magnano vavabe nareo. Ho anareo aminay. Lera zay mandany fotoagna amin'ny tota eto atan mivolagna io. Tsisy volagna ndraiky za nangala onondraha nangala koegny nangala rekily za nandiniky volagna karakory tsara atsika vahoaka malagasy ty. Deja anareo agny Madagasikara fa tsy afaka miteny. Anareo koa mbola nisy olona vita niteny. Tokony hoe mba hoe misaotra betsaka anareo agny ivelany, misaotra betsaka anareo mba midefendre droit anay. Tokony zegny ny atao. Fa tsy hoe anareo mipetraka anareo agny andafy agny maviety za ty firy fois za ta Madagasikara za karaha magnano live fois Madagasikara. Za Madagasikara navy nagnano live mikasiky la douane. Ino ma problème? Antegna ma magnasa olo antegna mivolagna ke andeha fodindreo gadragadraka laba. Izo maolo fodifody fois Madagasikara ty ho anareo. Za ty firy fois za mandeha Madagasikara za mipetraka amin'ny tany misy za Diego, za magnano vidéo za mivolagna ro agnatiny amin'ny tany misy conteneur agny. Navy nataoko vidéo tsy ny kosomaso. Za tsy raha magnasaha. Anao koa baka mikoragna avec la diplomatie. Tsisy raha tokony andeha idirana asasaha agnatin'izay. Tsisy raha tokony andeha ivolagnan'olo antegna hoe nandeha nagnano zegny hoe vidéo nandeha nagnasa olo. Za tsy magnasa. Fa volagna mahitsy. Aviany zany any nipody nagnano vidéo kely mikasiky Madagasikara tanindrazako malala. Tarina hitako masoandro. Ya. Misy message ny madame zay avy aminaka ato. Tegna mampalahelo za be. Message naty tsy nino fa izy zegny fa ela izy mayala anao tsy nagnano vidéo mikasiky Madagasikara. Nefa izy anao dila te magnano vidéo mi défendre zay vahoaka malagasy surtout zay côté ty. Fa za ndraiky inty izy miangavanao za. Mba agnanaova vidéo zay misiklony mandalo ty tany jiaby dobo ty. Agnanaova vidéo mayala fa mafy ato vidindraha nanonga. Vary kapoaka nanonga lafo. Grave ato mayala azafada aminao ataova vidéo ko possible. Ko anao tatato. Na viany zany angalangala rekily baka amin'ny vidéo io. Le hoe ny vahoaka malagasy magnaraka antegna mipetraka hany. Tsy mahay mankasitrikany nangalako rekily amin'ny fagnanaovako vidéo mikasiky Madagasikara. Parce que ole kanareo zegny mi-encourager zahay aty ivelany, zahay mivolagna raha mandalo Madagasikara igny, anareo ndraiky mandeha magnamia zahay tsigny amin'ny commentaire. Maviety baka anareo bevava io. Maviety. Hagny fo nareo mivavabe nareo io zegny. Raha nangala rekily riavako aby. Tsisy hoe question fataoragna fanjakana anao. Za tsy raha mangalatra, za tsy raha mamono olo ke za andeha tahotra fanjakana amizay. Azovy raha andeha gadrian'olo parce que anao mivolagna raha marigny. Azovy. A Madagasikara fo tsisy liberté d'expression zegny. Fa izy koa anao andafy aty, anao mavita amin'ny tatatata amin'ny téléphone na tsisy olo andeha amerdenao. Fa zay navery zany any volagna hely ndraiky koa ipody amin'ny Madagasikara atsika ty. Tanindrazagna malala karakory tsara atsika ty riavako aby. Karakory tsara fahitanareo situation Madagasikara. Atsika hitako ny lentiky fo riavako aby. Len'olo koragnako a Madagasikara. Tsisy araiky nivolagna fa misy fivoahany Madagasikara ty ato. Na araiky. Tsisy. Fa ny ankamaroazanareo baka hypocrite. Zegny le problème. Magnano mahita misy raha niova Madagasikara
Anaro vuku vola post naro rin naro mangan maita misra miova. Anaro mangan maita ra atu pare atu chisi problemu. Anaro nin vuki vole. Tira vawakan vuki vola fa anaro. Que za vraiment nyan za ivulnga ndeki ivulnga bakaza za kapka famisrati kwa mbara iwe za za chimko suma somnazo ya ke za yuzengi ni accepter eli ni pud nangan video sa message na vamnaka boka madame zema pala iluza arangara nango chivulanko etu na compte Facebook nani fa choko iznuni zimpetka Madagascar la loi du plus fort na rondak dictateur na rotiwe am tanraz nga hangiti wul fan de gada la bakara yufu gratuitement comme ça zeng problème na Madagascar zeng déjà volo nindinda wul tukun gadenga ti gadenga fa wul tukun gadenga magaga yu mnaka tinyan misien zengi wul tukun mi fudam ni en prison chim fudi fa wul tukun mi fudang rek ne fudang abako raitok tengan mampala elzam tika Madaga mar kurangan de tokom na ro yufa partager le live au maximum partagez juste comme Zenka Diego Jabam groupe Diego pour tout ce que vous voulez là-bas partagez naro voloni ndinda arka vulunga madamu mampala elo atwe do butanana ni sulande fa video jusqu'à pon mahavavi za tsarna itarakara zengi ke pon mahava zangari do butanana ranu mi fenu partout fienga lafu zalumu alaling na zwapeli boka mnamo kwa Diego iromi sampiasa juste pour vous dire à quel point fienga Madagascar na esabtu piasa ndoti tsarna hena ngalcha tampania santo tsarna hena ngalcha na indeki ichek viavi yofu izlumwala ndana ngalcha ni njuni ordinateur portable ischi hita tam kuro marengis fanu amtanna vienang ischul baka Diego anda nizna ngalcha ordinateur is faloso zenga vien zanvulunga amnaro tellement fien nga Madagascar na esabtu ya vakwabi ulu tipangalta manjar pangalta azna rozing ulu tipangalta manjar pangalta ulu tipamitka manjar pamitka tellement sartu fiena azovula ndevo vanga gunin vara 1,900,000 800,000 ulu mkarama 800,000 par mois mi karama 1 million azovula ndevo vanga zenga zovi Iranu jab anarovul ngamnaka mayalae karakor marano amne Iranu jab zuma chitan fanzakanan Madagascar wanaro zokuni tanroro mistelem lavka chamundu angare kareke iro jab mitondari you peu importe na gouverneur na député na zov peu importe iro jab mai mistele mistele rongatin lavkata undo wine iro pitondra jabo yuro mistele itandro ranjabi mchufie kanyila fenwari dubwati itandro zu zana ita video ni elga tamasnakani anti izingma meran sambava ve kara meran samba ya meran sambava dokusi mbanid kangatin lakna nde mbandeha iza iro ulu dubitang tenga mampala el kuna tskatie anaromba la misy masaki mivulanga etfa anaronda afyani vavana roma ramora mvulanga ze Madagascar après mrembo la zef ko yanga viena ruko atova video ava ko turora mahazu zeti ato ava ko azala zeti atu dubu changu jabi nindira ndrano lafu fihenanga saga var lafu savon lafu la farine menaka tsara bojo mbaita naro normal atsika rehetra 1960 atsika mifoaza vuleza naro ndraky hypocrite naro io mifoaza atsika voka malagasy ty ely mba mifoaza mangala rekily mimandinia rehetra 1960 atsika nangala l'indépendance bakeny Didier Ratsiraka foaza naro za ko mandrosony Madagascar
misy dikany volagna zegny, misy dikany volagna zegny. za loa voalohany za malahelo parce que nagnino io tanindrazagna antegna. Ya, io tanindrazagna antegna ary tegna tsy haiko edy ataoko volagna izy tsy possible ze raha mandala Madagasikara tsy amparara antegna na antegna mipetraka andafy zegny. Misy baka olo niala tanindrazagna zegny za ty tsy mijery raha mandala Madagasikara za tsy karaha zegny. Misy raha tsara mandala Madagasikara za ravoravo. Misy raha ratsy mandala Madagasikara za malahelo na vodinaka tsy mipetraka agny. Antegna ty olo mandeha agny fo. Azovy lo andeha legny zany, azovy olo empêcher zany de tanindrazagna anaka. Azovy. Donc za tsy maintsy mahinakinika fo mahita raha jiaby mandalo. Tegna mampalahelo be ry avako aby. Any mbala misy olo masaky mivolagna zay atiny sava fo. Sava aminareo misy vola. Sava aminareo misy vola raha mandala Madagasikara fa tsy sava amin'olo tsisy vola. Ia, tegna zegny. Aby koa raha tegna hitako zegny a Madagasikara, izy koa zegny olo mahazo poste tsaratsara zegny amin'ny fitondragna ao. Andehandeha agny hely baka koragna anakaty. Koa zegny olo mahazo poste tsaratsara hely amin'ny fitondragna ao. Jamais tiagna. Problème à Madagascar, mila olo corrompu fou miasa amin'ny service de gouvernement. Zegny raha tegna hitako amitsika ao hoe olo miasa amin'ny gouvernement tsy mila olo marigny. Toujours mila olo zatra mamitaka, olo hypocrite, olo mameno pochonany, toujours igny fo zegny olo andepetraka amin'ny place ali. Za magnambarinareo eto. Are majerinareo retry nandehanako Madagasikara va-et-vient retry 2010 nagnanaovako va-et-vient Madagasikara ndraiky atsika zao 2024 za tsara nahita Diego nilamigny ohatran'izay. Diego jo niova za magnambaranareo zegny niova ndraiky lalagna laboratoire mbola azoko no lalagna laboratoire nao mandalo ry tomobily katrok loaka partout. Jote anao mijotso lalagna laboratoire za magnambarinareo zegny anao miglisse tout seul. Tomobily igny mijotso izy tompiny fo. Vraiment, za vraiment voalohany za tsy maro koragna amizegny fa tegna mankasitraka be zegny amin'ny monsieur le maire. Atsika koa niala ny monsieur le maire araiky ty. Io eky Diego foutu. Ataova mijerinareo zegny. Ya, io eky Diego foutu. Parce que hitako izy mba miezaka magnano raha tsara a Diego. Maro nareo mba hitako mitondra hoe. Nino maravita nareo ni? Nino? Sana nitanao ro ndraiky garde corps moera amin'ny discours. Na zefu image amienareo fantakenareo pitondra ela amin'ny région. Fa tsy normal edy. Hanareo igny hoanao na mandeha disco nao magnano rêve-rêve-nao ndraiky garde corps zegny ary. Mba mboara tanàna. Zahava ny mety. Anareo tsakadiny fa tsy mavita. Mila andeha pourira ny mavita koa. Zegny ny mampalahelo zay vahoaka malagasy aty ivelany mahita comportement nareo. Ny sanany mahazo poste amin'ny gouvernement wera fo. Anareo fa tsy mavita, ambilanareo ny mavita. Koa nialany monsieur le maire io Diego. Io nareo mbo matsaro volagna anakazy. Izy tegna hitako mba Diego niova be amin'ny monsieur le maire. Indesiko agny hely koragna parce que misy zegny atsika karazana olo tsy matsapa fa misy olo amin'ny amin'ny andro place amin'ny poste ary tsisy raha vitany. Tsisy raha vitandro. Iro mipetraka ro mihina vola ro magnano lala du plus fort, iro magnano petit geste ary aroe telo vita iro mipetraka. Raha jiaby mila ataondro au-dessus de loi. Iro mila magnano dictateur andro. Monsieur le maire tsy raha olo karaha zegny. Izy tsy matiny dictateur ke mila commande à gauche mila commande à droite. Zegny raha tegna hitako au sein de anareo gouvernement anareo zegny tianareo olo jiaby miara-miasa aminareo toujours olo nino corrompu. Anareo zegny tsy mila olo marigny. Olo marigny zegny tadiavagna problème tout le temps.
Olo marigny zay toujours atao karaha ty fo sakanagna zegny le olo marigny toujours zegny mila ambetegna. Quelle image amenareo Madagascar ty ry avako aby. Iny image amenareo Madagascar. Na koragna ty koa ataoko amin'ny teny vazaha nantegna menatra rô vazaha mitandregny izy. Voilà. Vraiment. Grave. Mampalahelo. Abako raha tsy tiako mbala misy gasy koa mivolagna amin'ny commentaire. Anareo andafa mivoleza mivolagna zay Madagascar. Ampodiana saigny. Io tsy taninareo zareka Madagascar. Anareo nipetraka fa io tanin-drazana antsika jiaby zay na nialagny nandeha ty. Ya, io samby tanin-drazana antsika fa ninareo nipetraka hagny sady ninay nandeha. Parce que vavoninay hagny milevigny agny Madagascar agny. Zay kaza kapitandrenareo amizegny zay amin'ny commentaire io. Asa mazava donc koragna zegny. Yo magnano sarsary verdiere. Anareo andafy ay magnano bevava amty. Za ty karaha Madagascar magnano vidéo fa. Nino problème? Za tsy navy nagnano vidéo ni volagna amin'ny iro amin'ny douane. Tsy nagnano vidéo za tamindreo tamy douane to. Iro douane mandeha mamolivolo olo magnaboaka entagna, magnaboaka tomobily. Tomobily vangianao 1000 euros, andeha boakanao 2500 euros. Mba hitanareo normal raha karaha zay. Zay gnavenantsika ni dépasser ny komoro amin'ny tomobily tsara. Amin'ny tomobily tsara tsika ni dépasser ny komoro. Parce que mitsika hoana anjara sarotra anareo oleka magnambela olo mba alégena zegny fagnaboagna tomobily mba hoe misy tomobily tsara avy Madagascar. Anareo ndraiky tomobily vidian'olo aty 1000 euros tadiavanareo 2000 euros tadiavanareo zay mba karaha tsy normal. Navy nataoko vidéo raha zegny teto. Tsy boriny kibonareo kamarozany maventy karaha olo andeha karaha olo mavesatra 9 mois. Parce que anareo mina volan'olo tsy aky. Tonton Tari chef de région na miandro poison satria izy marigny midérangery sanany. Izy koa baka justement baka pyramide. Izy koa baka olo hitako koa zegny olo marigny loatra zegny amitsika hagny miasa amin'ny gouvernement zegny tsy tiandro. Iro zegny mitady olo oui toujours mitovy saignindreo zegny hoe magnano la loi du plus fort ou mamitaka. Maro anareo io, maro anareo ary magnano be geste ary nefa angovony vahoaka malagasy mampa be geste anareo. Mandeha bureau. Izy koa anao tsy manondro vola, mipody va et vient iro olo aby mandeha magnano dossier. Mavia koa mare marandraigny mavia koa afaka mare, mavia koa 10 afaka mare. Anao ndraiky anondro vola io. Betibetiky taratasy igny vita ry. Est-ce que raha karaha zegny aminareo ry tompoko lahy sy tompoko vavy mba hitanareo normaly? Anao en tant qu'un citoyen malgache, anao midriky bureau, raha anao zegny anao koa tsy manondro vola, raha anao igny tsy vita. Mampalahelo tanànatsika io. Za baka tsy varana za gnanty amin'ny teny vazaha. Tsy hoe za tsy mahay, anareo eto mahay fa za mahay. Fa mampamenatra. Mampamenatra. Firy olo tokony migadra ry. Misy olo ary mamono olo koa reo tsy migadra. Reo mandeha magnamia vola ary amin'ny prison ary magnano arrangement procureur. Tsy hoany ko maro procureur ary mavita tragno vato. Nisa raiky reniko tsy ela teo na vita l'hôtel. Parce que reo voky vola. Anao namono olo bon meza tel million za. Anao amboarigna affaire ty. Madagascar anao vonen'olo anao maty borna anao. Manjary maty borna anao. Io baka tsy mety atao amin'ny teny vazaha pyramide fa atsika voabaraka, atsika voabaraka. Tegna mampalahelo be le comportement atsika tsy miova ary l'évolution ni fiainana Madagascar tsy miova. Anareo misy vola mahita fa fiainana ry mandeha normal fa olo tsisy ary mitaregny ry avako abe. Mitaregny, olo tsy pangalitra manjary pangalitra, olo tsy pamitika olo manjary pamitika olo. Misy olo tsy mina mantsanga mina riva, misy mina riva tsy mina mantsanga. Jiaby zegny fiainana atsika volagna joti. Vary kapoaka raiky 5000 kapoaka tsy akoatrino, zegny tsy takotran'olo mahazo karama 1 million. Karama aminao Madagascar mbola misy olo mikarama 600 000 atsika volagna jo Madagascar.
Bala misi. On 700 000 vous vous imaginez 700 000 on tient voilà vaza 700 000 kun même pas 35 euros. Hein? Fien nga satu karayu tukun manunga karamanulumbe wa Madagascar. Iya. Har zayu vulnga el mombani zabaka nyambaka marate kwa mbar fa refundefi zachin kuranga baka. Fa zanan sana pangil kit kizael zayu kuranga. Anaro? Oh, hajanunan kate. Oh, naro pivatu katu agadgadanga laba. Uzawe. Izuma katin problem sa. Anaro chima emtonda tanana. Anaro bka falan ratu kuna tozen ya merdenga hulu. Chinyan ni sien kate zing. Zati chimina zuwe. Fa chinyan ni sien katu. Oh, koza ni hita. Ozengwe anaro tisrat ta devinaro mi di 14 Ratu kuna tonaro karakor mara metatou mba mampia leje fien nga vawaka. Mampia leje vlagze ratu kun mampa ivakiv nga fien nga vawaka tukun ta devinaro solution. Fatianaro mande mangan toujours mi di 14 mi omerde ulu. Anaro kwa pa mi vulez na roman de bazaro manaro mi atak take patente tiwi. Anaro man de mi atak patente amnulu, ulu mandere tumarandenga bazaro man de vature tumangena konde kanda riva anaro avi presque bénéfice diablos naru. Baita naro normal zing. Baita naro normal zing. Anaro ba mandin kifa ulina den sangneri ni vatu. Karakor fien nga nani anaro toujours milamaz anaro mangala karamanaro patron naruani zera e kom narozi mangala karamanaro am patron naro isko patron naro atina panunga karamanaro zet problem nul mi vatorizing de merde naro fanaro mangan sarveje adinga naro vi anaro gasi gas kara ntenga tena ro gas atska sambu gasi anaro zin ko fana azu posta nga bungabu e fatiti ala gas kara naro ni anaro tam ko naro mkuranga gas kara naro kara ko mbwara ya no ko milarati vita malaki bon mbwarno emilion zati vita nyanfu zatang nga boka tumobili tira soma ni vangia ko 1500 euro nanga boka is 3500 itanaro rakaraze tumobili ni vangia nga 1500 euro nandana boka 3500 euro non anaro mi exagère anaro a Madagascar anaro mi exagère zeng ravana vil vlank tam live naka mba revisionner naro eli pri ni fanga bonga hente nga tie o am douane Abako mbazava naro in marafka ngampienaro vawaka dubundranu ti paske ma vawaka dubundranu izuita naro mnekra naro mlavka tang naro wang anaro mno kamaroza naro mienga mnekra mienga mkat be jabi anaro zengwe manga jano chef o patati angovun vawaka misarek za eko diego Angara no bala chen kintun kweto no misia jera no. Yeah. Misia jer laste. Mar choferan bajaji mi cheche no tam nakata Diego taritam 2023. Ano mi asam police ariano ano miss post no ma veteri. Atika vana fankaita mi fangadza Iro choferan bajajabu mi foret marandema de man mi tapichi kom bajaj ndoyo ti basi rombala mi ta diversement mangenga versement patron mbola nde mer de na roko fa contrôler na ano vula kuzi ano mi toru mi sanot ciment ano jusqu'à mande mi carco direct amni tani mi si vola ka jinu chauffeur ya na vam sufingnaka moi vezin c'est un exemple. C'est un exemple, amnul miasamni fanzakana. Ano mande mangan contrôle bajaji, direct tangano pi dir nom tan facile volari. Ita no normal zing ve. Ita no normal. Vchis bajaj chimaheno.
Tis bajaj tsy mivolagna anao. Mitsek bajaj kofa tsangananao. Jusqu'à soranao mba fa aminakato. Atsika fanojy ta Diego tam 2023. Dany zanao karaigny. Volako ry hoe, ity maolo zay ya, mahery andre. Izy kofa manangana bajaji, anao miala maigny furo. Jusqu'à izy ko anao zegny na taratasinao complet, io karategna tsy tiandro taratasiny taratasiny tomobile na bajaji ko complet tsy raha miady amin'ny cerveau-ndro. Tadiavandro raha hafa io merdendro anao io fa igny tsy malaka amindro anao mila miala io magnamiero vola. Iya, tegna zegny. Anaro magnovoay. Tegna magnovoay. Fahitako anaro ndraiky nandeha nagnanaovanaro ino fianaragna anaro nandeha nanonga amin'ny poste maventiveny ndraiky karaha hoe tsy andeha ampivahoaka, tsy tsindro vahoaka, fa karaha hoe andeha ngano la loi du plus fort fo anaro aminazy. Tsisy zay hoe mba za ty mahinakinka alofo hoe anao olo fa postinao iro olo magnegna versement ndro rehetra marandraigny on tsy mandrialy jusqu'à 5 heures du matin mba hitanaro normal zegny. Prochaine fois za naregny za jupko fa maromaro bajaji contact aminaka. Prochaine fois za naregny soranao petako ato. Eto atsika fampitana amde. Ya, za tsy raha nangalitra. Za tsy mangalitra bako za fa naviny koragna raha mombanao anao magnovoanao mitoetrinao. Ambilanao bajaji miasa tranquille taratasindreo koa en règle zeny raha tsy azoko aminareo. Izy koa zegny anareo manangana olo mitondra bajaji hoe tompiny bajaji procureur na hoe avocat tsy ako zegny hoe koa assurancindraigny tsy koa raha assurancindraigny lany olo igny volagna aminao tompiny za navy nitenginy tam bajaji karaha zegny kamo tam lalagna andeha leskama friky ndreo minao tsy mahevy tam lalagna ry frika amy rabe frika gauche frika droite mijano baka zay taratasy naboaka taratasy lany raha anao ty iafa zomba la tsendriky ni renouveler tompiny azo ma tompiny bajaji ty procureur karaha zegny nampody taminany taratasy volagna aminazy agny ataony rabe nany ty fa tsy mety izoma aminareo izoma karaha zegny mai izoma karaha zegny mafandenisy ty koa izy koa zegny antranareo zegny ambela ampase zegny tomobile igny parce que procureur ministre zegny hoe on s'en fout olo jiaby tokony mitovy anareo koa manangana olo point barre